warahmatullahi wabarakatuhu. Noinok Turbáin, hás gorí keén asó onora? Gom asó né? Alhamdulillah, mui gom asóm. Hás gorí de asé Panciror de asé Talibane kobza goijjé de yían de asé dawa gorér. Aijjó de asé Ahmed Masud yó e dhákottu de asé Talibane dawa gorí no fare, Talibane de asé kobza gorí no fare, en hoór aijjó foijjonto. Hás gorí de asé Ahmed Masud aró hoódde, añára de asé Pakistanor militari lof faiyí, ziín niki kaid goijjé héçe, ítarar senoti kath óite giyé óite beggín faiyí de yían añára furuk faiyí. Pakistane de asé drone toiyara loiyaré hámla goríbolla, zedún niki drone toiyara loi hámla gorér, endilla bas midiyattú hoitó saádde Abdullah Saler ziyánot asé yíanor mazé uddá bóle uottú drone toiyara loi hámla goijjé. Toi zibá niki Ahmed Masud asé, íbaye hoitó saádde iín de honó Talibane honó ham gorí no faribó uottú. Iín goijjé de hone Pakistane. Aró hoódde añára middle line yó Pakistani militari lof faiyí de ziyán gor. Ehón de Pakistanor de asé ISI uggúa dora goijjé de ek dinolla buli, Lieutenant General Hamid. Íba zaiyóre de asé iín ham iín beggín goijjé, en hoitó saár bas midiyat. Iín Talibanoró bóle uggúa gijjil de guñça bóle gólaiyóre Panciror mazé e dhákottu gíri aró bóle dóro gorí maijjé, maijjé ar ítara zettót mazé middle line zai no farer, Taliban middle line zettót focí no farer, gólaiyóre beggín zettót maijjé, mari félaiyóre ar baade hóde yá bóle helicopter loi edde drone toiyara loi uottú attack gorédde yían dahá zar. Toi bas maker ókkole hoódde ítara militari dóijje yó, iín Pakistane gorédde, Pakistanor militari ókkole ful modot gorér. Ful modot no goittó buli Taliban éçe Panciror mazé focí no faittó. Ei Panciror mazé asé de iín Talibanottú aró hótara manúic, middle line or mazé ódode ítara bicí maker en. Albotta duniyar midiyaye hoitó saádde Talibane Panciror airport asé de yíano kobza goijjé en hoór. Éçe kessá hoókkan helicopter yó dahár. Aijjó foijjonto Talibane aró dawa goijjé de Abdullah Saleh loi Ahmed Masud loi ar ítara dáiye goi en hoór. Ar uggúa midiyattú hoódde ki ítararé dóri felaiyé en hoór. Bas honó cokól no dahár. Ahmed Masud de asé tweet gorí ar hoódde ken, añára aijjó foijjonto así éçe, añára larái gorát así. Ar uottú de asé maijjé de éçe Ahmed Masud de asé commander sairgúa mora giyé de yían ótite tweet gorí zanaiyé en hoitó saár. Hás gorí larái no goríbo hoiyé Ahmed Masude, yíantu larái no goijjúm, añára de asé maniyum en hoiyé. Toi Ahmed Masudor de asé foóila de tin motto boiçók goijjé de demand diyé de yían no mane. 35% Ahmed Masude hókumotottú hissá maiggé Talibanottú. Talibane yían inkar goijjé. Te hétolla Ahmed Masudore hoódde foóila añára tinnúa boiçók goijjí de yáde tui surrender óibolla no hoós. Yá kella hoór, añára loçíyaré tuáñrare dóri mariyaré de asé Panciroré azad goríyaré cúndor gorí. Eçé zin zin bana diya foré, ín mustakilla bana diyaré de asé, añára decóre solaiyúm, en hoór. Aró hoitó saádde UN or mazé de asé, UN or tú de asé becá beci Afganistanor pablik olla buli aré de asé modot goijjé de plane ókkol aiyóre foóñiccé en hoór. Honó airport ottu Amerikar de asé honó citizen wala manúic ókkol, Ameriki ókkol, endilla zendilla óuk, green card wala ókkol, íinoré de asé aijjó foijjonto uiththó no de Taliban. Talibane hoódde boro boro manúic ókkol, pilot ókkol fúrai zargói. Óra loizor goi de íin golot ham íin no goijjó en hoór. Albotta duniya Indiyar midiyattú hoitó saádde íin Pakistane Panciroré bol diyaré ham gorédde, noóile Talibane bilkúl no faittó. Háwaiye hámla gorédde yían de asé gári nezam en hoór. Drone loiyaré bóle attack goijjé, helicopter loiyaré de asé becá beci attack ókkol gorédde yían zahér dahá zar. Panciroré ódode Pancir hoóde yían honó gura no, zil óile dhoóñr toó, eçé kessúr kobza gorí felaiyé en hoódde. Albotta honó Taliban loi honó no faribó, Taliban loi ar keéngori faribó, Taliban ehón drone toiyara loi uddúa hámla gorér, uttú helicopter loi uddúa hámla gorér, toi Taliban loi ar ítara faribó niki? Ítara middle line or mazé ziti no fare. Attack gorér, zeto helicopter loi de drone toiyara loi ar attack goijjé, tarár górot uddúa attack goijjé, toi tará eçé ar faribó né? Muçamuçi kobza ói zaibo Panciror mazé, ítarattu dága foribó, noóile mora foribó. Diyanottu honó ekkán ówa foribó. Ahmed Masud ottu de ítarattu noóile dága foribó, noóile Panciror mazé mora foribó, eddur bos. Baki hotá eçé Taliban loi honó ar no faribó. Uottú yó nisottú yó hámla goille honó ekkán thifi no fare, eçé honó háiddo nai, honó dece honó modot no gore. Hétolla buli mumikká zaiyóre rakí no fare. Honó dece eçé modot goittó hon no aibó Talibanor muúntu. Talibanor muúntu Panciror zibá Ahmed Masud asé, Abdullah Saleh, tarare modot goittó aiyé de, ínor fit bazai faribó né Amerika, Farans, Bortaniya, ze dec óuk, Panciror maincóre modot goijjé de óile Talibanor mukálef dec yían basi faribó né, honókka aibó né eçé dhoore. Ar Talibanor fúañti bas de asé telebicon ma midiya ma hoitó saádde Pakistan hókumot de lagai asé en hoór. Yá de asé hókumot bañdíyaré foóila training dibo de Pakistanor militari ódode Talibanor militari ókkolore. Hétolla hoóidde ín eçé Amerika, Rus, London daiye goi de óre tarár fiça hái. Afganistanottú héçe ar motto de asé, ítara Ponciror zila yíanoré modot goríbo né? Duwá senetore de asé dorhás goijjíl Joe Bidenor hañsé, sódor Joe Bidenor hañsé. Sódor Joe Biden yían zuwa fúdda no dehó. Fura Afganistanottú de asé 20 bosór larái gorí aibár fotóttu de asé airportor bútore foijjonto añár militeri 13 zon mari félai diyé, am to Ponciroré de asé dec mani loibolla hoito hoódde né. Senetar ókkolore en hoódde budiri, senetar hoóde inor dam asé. Albotta duizone hoiyé de senetar ekkán senetar, decór mazé 105 zon táke. Endilla bas decór kanun hotá ar. Te tala hoódde ére Ponciroré hone modot goríbo, Ponciroré hone ke modot no. Pakistanor mazé sodor Ashraf Goni giyé de ére 15 minit olla buli are, filin 15 minit olla diyé de bana thaim, dil de foila. 15 minit baade tottú ze decót zaito mone e decót zagói, tora añára ar no raikki. Talibanor muhálef raikki de óile añára dec basai no faijjum. Albotta ítara íte Dubait giyé ar, te Dubai de zaga diyé. Dubai de kailla foila cúruttu de asé, dabai ucútor, hána, fanir, ziín niki zorurotor cis lage, pablik ókkolottu. Eskai ore diyé gai Kabulor airportor mazé aní. Dubaire de asé welcome gorer aró. Te tala hoódde ére Ponciror mazé de asé Talibanor muhálef manúic aibó de hín, modot goríbo de hín, hone goríbo, no goríbo, bilkul no goríbo. Ítarattú daga goríbo, noóile mora goríbo. Hone diyanottu hone ekkán. Indiyar foreign minister de asé Denmarkor mazé giyé, Denmarkor wazir hárija loiyóre dol óiye. Aró hoito saádde hítara beca beci Talibanor muhálef de asé propaganda gorédde yían dahá zar. Indiyar hókumote Talibanoré dhoradde yían de asé dahá zar. Kiyólla buli hoilé zedún niki mizail ókkol asé, long de asé, lamba thaim lóti banadde héndilla mizail ókkol hítara Agni 1, Agni 2, Agni 3, Agni 5 héndilla asé ítarar nam. Kessú 700 kilomitar asé, kessú 750 kilomitar asé, kessú 3500 kilomitar asé, kessú 3000, 4000 kilomitar foijjonto zade héndilla asé. Ar uggúa asé de 8000 lóti 12,000 kilomitar zade, héddur high class or íba. Ín ítararé dahádde kiyólla buli hoilé, íbar mazé nuclear selahat loi zai farde, héndilla mizail íba. Cinar edde Pakistanoré de asé hoór en hoór, Talibanoré yó. Albotta hoçé Cina 15,000 kilomitar mizail mare de atom bumor. Hoçé Cina loi, hoçé Indiya loi asmane zomine forok. Toi Cina ehón Kacmir loiyóre de asé beca beci Indiyar zedún niki dhoóñr ókkol asé, scientist ókkol asé, maher ókkol asé, military general ókkol asé, Kacmiror kengori aré de asé ítara basaibó, fura Indiyar kengori control goribo, yían de asé ítara beca beci báfanat fori giyé. Kiyólla buli hoilé fura super takotoré thokkor di félai de tala. Ehón bas midiyattú hoito saádde boro boro scientist ókkole Amerikar veto power íbar nai. Veto power tákile yó de asé power homi giyé hoddíri. Albotta íbar power nai. Kiyólla? Sodor Joe Biden beca beci de asé noromor halotot giyé goi. Kiyólla? Power nai, ére hár loi power salaibo? Ehón sodor Joe Biden e folanare en goijjum, folanare en goro, ín tin kessú no hoó. Pablik ore Afganittú fóuj loi aiccí de yían bála óiye, añárálla buli faida óiye, thiañ hosar ór ín hoó. Amerika Amerika hoó de ín power olla buli thiañ uddá no sá. Kurul dec zagi faribó de, thiañ beggún hóros ói zagi faribó de, ítar power hoó de ín zitiyaré za. Ín mojburi kiyólla ói giyé goi, honókkan dhor faiyé de óit fare. Tarár bútore dhor goillé de óit fare. Toi military ókkol de asé loribólla no sár Amerikar kiyólla. Mara hádde tala. Yá yó Indiya de asé mizail ín daháiyoré de asé, Taliban, Pakistan, Cinare dahá diri añárattú endilla asé endilla. Bas hóboror mazé hoódde onora no fúno, Pakistan Talibanor maan hoó. Taliban foida goré de Pakistanottú. Tara foida goríyaré oinno decor mazé di beçá rikká goré, rikká goré en hoódde. Ín Indiyar propaganda arir. Aksoriyotor mazé azad goijjé de héçe Afganistanor mazé Pakistanor zodi mehénnot no tákile, Pakistanor endilla bálai no táke de óile Pakistan Afganistan azad gorí no faitto. Ehón tóke Ponciror mazé uddá hámaka Pakistanor pilot ókkol zaiyóre de asé, ottú maijjé ar ítara húde di félaiyóre zaga furor. Étalla hoóidde ezzonor modot sára ezzone ham gorí ar honódin no fare. Nam haror Talibanor, ham goródde hone? Pakistanna. Hétalla mor báiyain, Pakistane beci ham gorér mac. Kintu Pakistani hoóde íba musolman bái de hétalla, tarálla buli bála buli. Indiyaye hócali goré ki telebicon, ki hókumotor manúic, ki de asé, tarár fóuj, beci ocántit kiyólla. Ín át gorí propaganda goijjé hoilé Taliban ín úcali gor, mustus lamba lamba gor ni, ín úcali gor, sul tul sailé luti sára lamba eddur, onekgán ítarare dekíle hábiyot lage átiyar lañçi. Eçé fóuj mani mone Indiyar eçé, dhail háiya ókkolore. Amerikar supar takotor ful training diyaré uggúa military rate de diye endilla. Indiyar tindiyar military re 50 zonore rate di faribo. Hé dun, hé dun samana, hé dun power, hé dun thiañ de. Íne foijjonto uddá thek diyaré de asé Talibanore dhoraiyóre dáiye goi de eçé. Noóile age Amerikar ikká de asé ekkán át tulile Amerikaye átiyán haçi felaito aiyóre. Honó dece hamla goijjé de óile uggúa pablikor loddo aiyóre helicopter loi maitto. Fighter jet loi dónk dito. Yá keraf loiyóre doriyattú táiyore de asé dóñk dito, en goijjum, en goijjum. Dóñk diye be asé né? Hoóde añára diplomasi loiyóre dialogue goijjum, hoóde así. Taliban loi hoóde. Talibanottú hodún manúic bas hóbor ma hoité saádde Mazar Córif mazé eçe bóle plane ekkán asé, Amerikar military ge, Amerikar public hodún ore bóle uiththó no der, Talibane ejazot no der, en hoóde plane uçíbolla entú. Toi yián hotór hotá. Amerikaye ejazot no dito de duniyare entú no zais, entú no zais, entú de asé doriya bái no zais, mal ókkol no loi zais. Añáre test diya foribó en hoitó de Amerika. Aziya gura gura decóre de asé wasta dóri Kotorore, Pakistanore dialogue gorí manúic loi za farer hoilé. Duniyar mazé corom edde moron bála endilla óiye Amerika. Mukammol óite de asé, cói practical de asé, Ahmad Suudore dóijje de yián dahá foribó. Ítare no dóre de óile, uitare no dóre de óile, ítarar ham yián no óibo. Kiyólla hoór né? Ítara leader, Afganistanor Afgani koum ín leaderor beci mane. Ítara koum dilla no, wafadari koum. Albatta ítara beci ham goijje, Pakistanor de asé, Korea forai no faribo, Imran Khanor. Imran Khan uggwá Talibanolla aiccé mane, duniyar midiyaye hoódde mutallek fúno modde eriya. Toi Imran Khanolla, Imran Khan aiyóre de asé, Islam de asé, janda bulon de yián dahá zar en goró. Imran Khane ta giyar mazé de asé, Talibanor mazé de asé, Osama bin Laden cóhid óiye en hoiyé de yiánolla buli, opposition leader Shehbaz Sharif, Zardari, Bilawal Bhutto ítara beci mozamot goijje. Keén cóhid óiye de, iba keén? Iba hóraf manúic uggwá en hoó. Toi Imran Khane ki hoiyé? Bin Laden cóhid óiye en hoiyé. Imran Khan manúic imandar bonda, íballa dua goríba. Kiyólla? Noiya hísafe imandar bonda. Nizor góror de asé mori gile goi oppó di felaito hoódde, mosóitor mazé, añáttu doulot ín no laibo en hoódde. Tálla buli nizor fuaindóre zeddúr cíkai faijje, eddúr cíkai kolma dua. Te hoódde añár fuainde fonná foredde uddá, Londonor mazé, ziín hálali fonná fora héçe. Héçe London, Amerika, oinno oinno de Yurop mamalikor mazé, héçe fuaindóre bad de iskulor mazé. Gari tuli diba de, one loi zaiboi. Héçe cúru gussú de habar né ki de habar ín hono hotá nai. Héçe muddut uggwá mari diye, iba gussú en goiyére, iba folana gussú en goiyére, sticker ekkán mari diye, ín tuáni randi habar. Hétolla buli hoóidde ín Islami ekkán mulluk janda loi toiyari diyanor mazé. Onora hondilla kúci, onora mui de beci kúci, alhamdulillah. Ín Islamor nam loiyére de asé, endilla dec bonne de beci hom. Ar de asé Islam, supreme leader táibo, Amirul Muminin táibo, eçe ulama council uggwá tákibo. Aliyar hóboror mazé hoito saádde Abdullah tarare de asé, ziba niki committee asé, ibar mazé Hamid Karzai loibo, Abdullah re loibo, engo. Kiyólla diplomasi loi zadde hétolla duniyai ekka support gore fán. Pakistanot ziba Hamid Gill, SI r de asé, Lieutenant General, ziba niki chairman asé, híba Gill de yabala de asé, hotábattara hoiyé de, eçe beggín loiyére hókumot goró. Onora zodi ektorfiya goródde óile oinno dece no manibo. Yián kúfiyar sáte hoiyé engo. Yiánolla buli Hamid Karzai yó loibolla hoór, Abdullah ziba niki chairman accíl íbare yó committee r mazé loibolla. Gulbuddinore yó, Gulbuddinore de agottú loi de loibo hoór, íba Islami party. Islami party re Talibane fosón gore, hono osubida nai. Toi yiánolla buli Zabihullah Mujahide hoódde añára fota gorí felair Panjshirore, incállah hókumot muúntu háftar bútore fúnai diyum en hoór. Tahér óiye de kiyólla, eçe hodún political asé bái, ene dhang gorí acaiththa ham gorí no fare. Ehón duniyar loi yó kissú talukat táke fán. Afganistanot de hono átiyar ginne de zobin nan faiyé diri, thiañ foicá de kessú nai. Amerikaye de 10 arob ore ruki félaiye, 1 arob hoilé hodún thiañ. Toi Talibanottú dialogue gorí sola no farer, Cinaye modot goillé yó. Cinaye ki kissú nak dibo né? 1 thiañ lagaiyóre 2 thiañ hóros óibo. Te hétolla Talibanottú ekka political gorí duniyar loi tejarot gorí fare fán, duniyar loi talukat gorí fare fán, en gorí aré mumikka hami soli fare fán, endilla gorí fissá gorí aré hókumot bañdí aré duniyar loi dialogue gorí aré agot Taliban no, acaiththa mari de diba no ítara. Ítara political or mazé strong, Allah, Allah Rosulor ham goré de héçe ekkán wada. Te hétolla ítara tahér gorí hókumot bañdé en hoór, mahér ókkol ín boro boro scientist ókkole hoódde, ítara beci strong, ítara ham mazé beci mozbut siyasot, ítarar background, ítarar dene de bana asé de manúic, zi mucir ókkol banaibó, mojlis surar mazé, ín beci, beci strong ókkol loibo. Kintu ítarare dhor ham no dibo de, akkain dibo de, ódodin, akkain 80 ókkol, samain 85 ókkol, odor scientist ókkol ín rakíbo hoódde Talibane. Agor moton no, kiyólla Talibanottú de asé bout ham asé, fighter jet solai zane de endilla, uaru plane solai zane de endilla, uaru manúic ókkol ín duniyar loi talukat gorí ín duniyattú duara lowa foré. Turkittú, Jarmanottú, ebba agol sai, Amerikattú, Fransottú, endilla endilla. Tui duniyar loi talukat no tákile goríbo keéngorí? Tui medil laraile ham gorí faron né? Indiaye ze mizail ókkol dahár, 8000 kilomitar loti 12,000 kilomitar foijjonto foóñsibo de endilla mizail engol. Tarattú no hín cíki aré híndilla tákile India Tindiyare raibó no, urai di félaibo dinor bútore.